My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Buku la chivumbulutso lidalembedwa kuti chikhulupiriro cha wanthu chilimbikitsidwe, makamaka amene ankayenda mkusautsidwa chifukwa cha kukhulupirira Yesu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo. Buku lidalembedwa popeza chikhulupiriro chimatha kuyesedwa, ndipo chikhulupiriro chimafunika encouragement, chikhulupiriro chimafunika chilimbikitso, chifukwa chikhulupiriro chimayesedwa. Chimene chimayesedwa ndi chikhulupiriro. Popeza chikhulupiriro chimayesedwa, chimafunika chithandizo chakulimbikitsidwa. Komanso chikhulupiriro chimachititsa anthu okhulupirirawo kudutsa mzowawa ndi kupirira. Ndifaka chikhulupiriro chimafunika chitonthozo. Chikhulupiriro chimafunika chitonthozo. Buku la chivumbulutso ndilodzala ndi chilimbikitso kwa okhulupirira kuti asabwerere mbuyo. Koma buku la chivumbulutso ndilodzala ndi chitonthozo kwa iwo akudutsa nyengo zowawa chifukwa cha kukhulupirira. Osati pokhapo, buku la chivumbulutso ndilodzala ndi chenjezo, preparation, kuwakonzekeretsa oyera mtima za zimene akhoza kukumana nazo poyenda iwo mchikhulupiriro. Ndi chimene chili m'buku la chivumbulutso. Popeza kalembedwe kake linalembedwa ndi ziyankhulo zophiphiritsa, popeza ngakhale olembawo ankalemba mu nyengo ya kusauka ndi maulamuliro ya Aroma ndi kuzunza kwa mpingo umene udaphatikizana ndi dziko, ankalembanso mwamantha na amalemba mziyankhulo zobisala, koma mobisala kwambiri. Ndifaka anthu amati bukuli ndilovuta kulimvetsa chifukwa cha kalembedweko. Ndipo wena adayikamo zinthu zawo zoti buku livutire lisautse lizikanika kumvetsetsa, lizioneka ngati buku lopanda chipulumutso. Anthu adayikamo zinthu zawo lizioneka ngati buku lopanda chisomo, lizikhala ngati buku la anthu ophunzira lofunika sukulu. Ayi, chivumbulutso si buku lofunika sukulu. Ayi. Ndipo ine ndawerenga buku la chivumbulutso ndili mwana wa standard 8 kambirimbiri nkulimvetsanso bwinobwino, ndikupezako moyo mmenemo m'bukumo. Koma mene adatitembenuzira anthu amene ozindikirawo oyankhula zambirimbiriwo, koma ngati science, koma ngati apita ku laboratory, koma ngati koma ndanena ichi ndapinda izi natere natanthauzira zakuti anthu kuchita mantha kufuna kuti abasi zativuta. Ayi, sizimene tikufuna kuchita nyengo imeneyi, koma tikhoza kupeza moyo kodi m'buku la chivumbulutso. So bukuli lidalembedwa ndi zifukwa zimenezi. Number 1, kulimbikitsa okhulupirira mu nthawi ya kuyenda mkuyesedwa. Number 2, kutonthoza iwo amene ali kudutsa mowawa chifukwa adasunga chikhulupiriro. That is number 2. Iwo amene ali kudutsa mowawa chifukwa adasunga chikhulupiriro. Ena ife tikudutsa mu limited life chifukwa chosunga chikhulupiriro. Tikadatha kupita kunja nkuchita china chilichonse kunjako kuti moyo wathu ukome, tikhale nchilichonse, koma podzisunga ndi kuopa Ambuye timaoneka ngati opanda kanthu chifukwa tidasunga chikhulupiriro. Ndipo chimenechi chimafunika chibwere ndi chitonthozo, kutonthoza iwo amene ali kudikira Ambuye.
komanso muona inu ngati anthu amapereweredwa pa zinthu zazing'ono zenizenizi zomwe sizongoti kwayamba chisanu kudzuka mmawa kuvuta mpaka nakugwa munthu chifukwa chodzuka mmawa chifukwa yachisanu nanga kwenikweni chiyeso chenichenicho akhoza kugwa kangati. So mukhoza kuona kuti sophweka ulendo wachikhulupiriro ayi, umafunika chitonthozo, umafunika chilimbikitso, komanso okhulupirira amafunika akonzekeretsedwe adziwe zimene Satana akhoza kuchita zokhudza moyo wawo, nadziwe bwinobwino kuti adzagonjetsa bwanji nanga kuyesa kwa mdierekezi kwa pa moyo wawo. Ndifake lero tidzayamba kuwerenga chapter 1, sikuti tizitsiriza chapter layo mwina singamakwane tsiku, koma kuti pochoka pano pomadzafikaso tsiku ngati lero mwezi mawa tikhala tili patali ndithu buku limeneli. Chivumbulutso chapter 1 choneneratu cha bukuli tsamba 249 chipangano chatsopano. Chivumbulutso cha Yesu Kristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionetsere akapolo wake, ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa. Ndipo potuma mwa mngelo wake anazindikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane, amene anachita umboni za mawu a Mulungu ndi za umboni wa Yesu Kristu zonse zimene adaziona. Wodala iye amene awerenga ndiwo amene akumva mawu achinenerocho nasunga zolembedwa momwemo, pakuti nthawi yayandikira. Ndipo mawu kuti pakuti nthawi yayandikira adanenedwa 2000 years ago. Ndiye kuti buku lidalembedwa zaka 2000 zapitazo. Ndipo zaka 2000 zapitazo wolembayo adanena kuti owerenga ngwamwayi ndamene akhoza kumvetsa zolembedwa m'bukumu popeza mapeto ayandikira, popeza nthawi yatha 2000 years ago. Nthawi idali itatha kale. Ndipo tikukhala masiku akukwaniritsidwa kwa bukuli, zina zinakwaniritsidwa kale, zina zidzachitika kutsogolo. Koma kutha kwake kwa masiku pa zolembedwa za m'buku la Chivumbulutso zikuyambira zaka 2000 zapitazo. Musayiwale paja Mulungu amatero kuti kwa Mulungu tsiku limodzi lili ngati zaka 1000 ndi zaka 1000 ngati tsiku limodzi. So zaka 2000 sizambiri kwa Mulungu ayi, chifukwa zili ngati masiku awiri, chifukwa paja tsiku limodzi lili ngati 1000 chimodzi. Kwa Mulungu 1000 chili ngati tsiku limodzi. Pamene ife tiona zaka 1000, Mulungu zakazo amaziona ngati tsiku limodzi. Mwina ndi chifukwa chake koyambirira komwe atakhazikitsidwa atalengedwa munthu ankakhala paja zaka 920 940. Ndiyese kwa Mulungu kunkakhala ngati tsiku kuti dzuwa lisadalowe. Zaka zokwana 940 munthu kumakhala ndi moyo. Tsono lero paja munthu akhala zaka 40, cha 41 mayo kunyamulidwa, cha 45 watha, 46 imvi kumutu, cha 47 ndagona pano. Akafika 60 oli ndiwe fiti, bwanji wafika zaka 60 urani pano. Chifukwa tili masiku amene onena kale zaka 2000 zapitazo adanena kuti nthawi yatha. Poyang'ana kuthina kwa moyo ndi kulephereka kwa zinthu ndi mmene mdierekezi wayikira maso pa munthu, natural calamities, zinthu zobwera kuchokera kuchilengedwe kutsata munthu, malungo kutsata munthu, covid kutsata munthu, mafloods kutsata munthu yemweyo, chikatha chilengedwe mavuto ake pa munthu, drought munthu, chilichonse munthu. Ndiye 2000 years ago olemba buku adanena kuti tikaunika pa kamera tili kuona kuti masiku ali akutha. So zinalembedwa motero
ndili kuona gawo loyambali ali kungofotokoza chithunzithunzi. So chithunzithunzi choyamba nchonena kuti buku la chivumbulutso ndi vumbulutso, it is a revelation. Vumbulutso ndi zinthu zimene Mulungu waululira munthu wina mwapadera kuti aziyankhule. Ndipo ana akuti vumbulutso litu lili kuperekedwa kwa akapolo wake. Vumbulutsoli kwa akapolo wake, ndipo mmodzi mwa akapolo wake a Mulungu monga mabukuli ndi Yohane amene adali pa chisumbu cha Patimo. Tsopano ndibwerezenso kuwerenga chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionetsera akapolo wake. Ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa, na mawu ati ziyenera kuchitidwa posachedwa adanenedwa zaka 2000 zapitazo. Ndipo potuma mwa mngelo wake anazindikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane, amene anachita umboni za mawu a Mulungu ndi za umboni wa Yesu Khristu zonse zimene adaziona iyeyo. Wodala iye amene awerenga ndi iwo amene akumva mawu a chinenerocho nasunga zolembedwa momwemo, pakuti nthawi yayandikira. So amene akhale wodala ndi amene asunga mawu. Amene ndi amene akhale wodala. Amene sasunga mawu ayenda ndi dziko, azivina nyimbo za dzikolo. Dziko likakonza nyimbo atsopano azivina imeneyo. Dziko likakonza chiyankhulo chatsopano aziyankhula zimenezo. Dziko likatulutsa kavulidwe katsopano azivula nawo. Ayenda ndi dziko, ene style imene ibwere achita nawo zimenezo chifukwa sadasunge mawu. Ngolemba buku la chivumbulutso akuti odala ndani? Odala ndamene asunge mawu achinenero cha bukuchi, buku ili, popeza masiku yatha. Nkuzeni kutsogoloko kubwera mastyle kuposa amene mukuwaona lero. Izi zimene timanena wanthu malimbana na wolero zinzing'ono zedi kulubwera zinthu kutsogoloko zikulu. Tsiku ndi tsiku dziko likusintha, tsiku ndi tsiku mastyle atsopano akubwera tsiku ndi tsiku. Ndipo kutsogoloko anthu sazidzapita pa filling station ukathira mafuta galimoto, ifa galimoto idzenda yokha yopanda mafuta. Kuli zinthu kutsogoloko sikudzapezeka telala wamasoka kusoka chovala ndi mashina amagwereza mwendo. Tsiku ndi tsiku zinthu zatsopano zili kubwera, mastyle akubwera kuposa mmene kumene tikuchoka. Ino mukudziwa kale tinkakhala ndi anthu ambiri olowa ntchito yokumba msewu, ndipo ukati kukumbidwa msewu kunkakhala mapiki m'manja anthu ankalembedwa ntchito. Koma zidasintha lero kuli chinthu chimangokumba chokha, munthu mmodzi ali kuchita operate machine, msewu nkumakumbidwa olowa ntchito 12. Ndiyo kuti zinthu zikumka zisintha. Chiyankhulo cha wanthu chikumka chisintha. Kachimwidwe ka wanthu kakumka kasintha. Ndipo kulimba mtima kwa anthu ochimwa kukumka kusintha. Anthu aumalimba mtima kuphatikiza ndi machimo nkukhala kutsogolo kwa chalichi opanda mantha. Mastyle aubwerera akachitidwe ka zinthu. Ndipo amene sasunga mawu ayenda ndi dziko, ndipo ikatuluka nyimbo azivina nawo imeneyo. Chikatuluka chatsopano chimene dziko latulutsa azichita nawo chimenecho chifukwa alibe chomusunga. Koma amene asunge mawu akhalapo mpacha, popeza Mulungu satani, Mulungu sasintha. Amen. Mulungu sasintha. Ndipo tili ndi pankhondo yoopsa yolimbana ndi ana athu amene dziko limafuna, komanso iwo ngokonzeka kuti ayende nalo dziko liwapatse zatsopano achite za ulendo uno. Ndipo banja lililonse lili ndi udindo kumenya nkhondo, kuchita liteni glory ya mbanja mwawo, kuwapanga ana kuti akhale zinthu sizophweka. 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 Ndipo kuti musungitse mawu anthu a nyumba mwanu sizophweka.
chifukwa dziko likuchita ofa zatsopano tsiku ndi tsiku. Anza sing'ono timanena lelozi kulubwera zinthu kutsogoloko, kulubwera zinthu kutsogoloko zikuzukulu. Izo tidzazione mwa ana, izo tidzazione mwa adzukulu. Ndipo lero timati anthu amakuona uyenda chovula kutsogoloko adzavuladi, kuvula opanda odabwa. Lero munthu akavula ntawuni musuja anthu amakuwa malikwero umamulondola kutsogoloko palibe azidzakuwa, chifukwa kudzachuluka wanthu osasunga mawu. Amene adzayendera limodzi ndi dziko naimba nyimbo zomwezo sazidzamdabwa munthu mumdabwa inuyo ayi, chifukwa nawonso adzaona kuti ukhala nkomweko. Ndifaka olemba buku la chivumbulutso akuti mapeto afika, wodala amene asunga mawu abukuli. Chifukwa anthu osasunga mawu adzatsogolera chalichi kutsogoloko. Anthu osasunga mawu kukukhalira ni kutsogolo osasunga mawu. Nkumamanga mawu kwati amunokhoka osasunga mawu. Kutsogoloko zulubwera za wanthu osasunga mawu amene adzalalikira zofuna za wanthu, kuti kodi ndilalikire chiyani kuti wanthu asekerere, awombere m'manja, akumbukundidyetsa, ndinene ziti zimene iwo alufuna. Ndipo Bible linena kale kuti mukadzaona chopululutsa chitayima pamalo opatulika mudzadziwa kuti mapeto ayandikira. Anthu osunga mawu kutsogoloko sadzakhala popular ayi, sadzakhala anthu otchuka, sadzakhala anthu ofunika mmodzi. Anthu osunga mawu azidzakanidwa, chifukwa lidzakhala dziko la anthu osasunga mawu. Anthu adzavomerezana pa choyipa, chisanduka choyenera kumachitsata, chifukwa kusasunga mawu kudzachititsa kuti anthu aziyenda ndi dziko. Amen. Ndi muja tuona lero kuti makono lapa tablet, Bible lapaja lapa phone, pomwepo nkubwera sotikitoko, nkubwera kachithunzi kotukwana kadzitsitsi, poti masiku ano otumizawo boluka khala pa neti ama antumize chilichonse. Ndiye chimadzabweranso pomwepo munthu amaliseche, mzibambo amaliseche, pomwepo uluwerenga, pomwepo matuwerenga Bible. Kwamboleka Bible lo, nkwamboona kale za mzibambo amaliseche. Basi kuyenda nalo dziko. Ndipo kuti wina anene zimenezi kuti Bible ndili, Bible si phone ali tonana anthu achimidzimidzi, anthu osauka ndi olephera, amene ngalogolo, chifukwa kutsogoloko kudzakhala wanthu osasunga mawu. Sunena kuti technology njoyipa, kofunika isatsogolere ife, koma ife titsogolere technology. Chifukwa zupita kunkoyipa ndithu. Ndipo ngati ife sitingazitsogolere zimenezo, amene tidasunga mawu, dziko nkulilola kuti lititsogolere. Osasunga mawu, osalola mpingo ngati uno kuti mawu atitsogolere, koma azititsogolera ndi anthu ndi zofuna zawo. Ndiye mawu azibwera pambuyo pa iwowo, pa wanthuwo. Palibe amene atsale, palibe amene apulumuke, koma lemba buku akuti wodala iye amene awerenga ndiwo amene akumva mawu achinenerocho nasunga zolembedwa momwemo, pakuti nthawi yayandikira. Pa verse 4 Bible likuti Yohane kumipingo isanu ndi iwiri ya ku Asia, chisomo kwa inu ndi mtendere zochokera kwa iye amene ali ndi amene adali ndi amene ali nkudza, ndi kwa mizimu isanu ndi iwiri yokhala ku mpando wachifumu wake, ndi kwa Yesu Khristu mboni yokhulupirikayo, wobadwa woyamba wa akufa, ndi mkulu wa mafumu a dziko lapansi. Kwa iye amene atikonda ife na atimasula ku machimo athu ndi mwazi wake, na atiyesa ife ufumu tikhale ansembe a Mulungu ndi Atate wake. Kwa iye kukhale ulemerero ndi mphamvu kufikira nthawi ya nthawi. Ndiye achilulemba kuti amen. Taonani adza ndi mitambo, ndipo diso lililonse lidzampenya iye. Iwonso amene anamubzoza, unena amene adammenya, amene adamgwasa ndi mipeni paguwa, amene adampachika pa mtanda waja adzamuonanso.
ndipo mafuko onse apa dziko adzamnira iye telotu kudzanenanso kuti amene. Ndipo verse 8 akuti ine ndine Alefa ndi Omega, ati Ambuye Mulungu, amene ali, amene adali ndi amene ali nkudza, wamphamvu yonse. Amen. Amene muyime chiyimire ndi amene mulimbe, you continue being beautiful and handsome. Amene muyimebe duwa lanu silidzafota, mudzakhalabe owala, kunyezimira kwanu sikudzachotsedwa, chifukwa olemba buku la Masalimo adati iwo amene akhala mwa Ambuye ali ngati mtengo ookedwa m'mbali mwa mtsinje umene maluwa ake samafota, pakuti madzi a mtsinjewo adutsa mizu ya mtengo, mudzakhala chikhalire. Koma kuti zikezomati nanga kuoneka ngati chigulu, kuoneka ngati amene ali platform ndi amene alibe mawuwo. Vuto limenelo kuti otiyankhulira adzakhala anthu amene alibe mawu a Mulungu. Na anthu otiyankhulira, anthu otitsogolera, ngasi amene amakhala ndi influence, ndi amene amakwanitsa kukopa chigulu, ndiye ana amene aubadwawa sakhalitsa kukopeka ndi anthu. Makamaka ngati anthu ali mwayo amayankhula, amatsogolera ndiwo, amayankhula ndiwo, ndi umanzitsa atatu zinthuzo. Komabe limbikani inu amene mudzasunga mawu. Apa pa verse 4 akuti Yohane kwa mipingo isanu ndi iwiri ku Asia. Ndiye kuti tsopano buku la chivumbulutso koyambirira komwe lidachita address mipingo isanu ndi iwiri ya ku Asia Minor. Sikuti so buku li adalembera anthu amene ali kumwamba ayi. Ku Asia Minor komwe kunditu ku Asia konkuje mukudziwa ino maiko alu yako ndiyena yote. Tsono nkhani ili kupita ku mipingo 7 ya ku Asia Minor. Ndi nkhani yopita ku mpingo ku anthu okhulupirira amene amasonkhana. So buku la chivumbulutso lidalemberedwera anthu osonkhana. Si buku loti mkhoso makangana ndi munthu pa msika uyo sasonkhana mchikhulupiriro. Si buku loti mkhoso malimbana ndi munthu amene si born again, kugwiritsa ntchito buku la chivumbulutso ngati lochitira mikangano ya munsika, mikangano ya mbasi, mikangano ya munsewu. Akuti ukangana yapo ukambirana za Baibulo, ukangana za chivumbulutso. Ayi, inu msamavomere nawo mikangano yotero. Ayi, adzankuthirani mweya. Masuku ano mweya ngovuta COVID uyankhula umachepetsa, chifukwa mweya ngochitukanganirana COVID ngotsiku lilonse. Anthu ambiri amagaza ngati COVID adatha. Akadalipo koma kuti alibe mphamvu basi. Ndio semayankhula kwambiri mukadzawononge mweya. Mpweya ngodula ngovuta mayankhula pa zinthu zenizeni zofunika. Akakupambanezani wina mafusa achabe ambuku la chivumbulutso, muzeni kuti ndili nzina zochita. Ayi kodi simfuna kuti mutiyankhule kuti tilandire nafenso tilape. Nanga mkapanda utiyankhula tilapa bwanji ura umuonere momwe ngati nkugahena dzapite undithere mweya undatani. Pali zina Yesu adanena kuti chakudya china sichopatsa galo ayi. Izizi ndi za ana mnyumba, specifically for the church. Anthu amchikhulupiriro amene akudutsa kale mu zinthu zowawa adakhulupirira kale. Buku la chivumbulutso lidalembedwa chifukwa cha iwo okhulupirira kale. So singamakambirana ndi munthu amene sadalandire Yesu buku la chivumbulutso ayi. Amene timakambirana nawo buku la Yohane, lakulapa mtima ndi buku la Luka osati chivumbulutso ayi. Ndi buku limene limaoneka lozama koma ndi chiyembekezo ndi chilimbikitso. Ndipo poyambirira komwe ku verse 4 ali kuyankhula za chisomo kuti chipite ku mipingo imeneyi, kwa inu amene mudakhulupirira Ambuye, komanso mtendere kuti zitisunge. Chifukwa chisomo chimayenera kutisunga. Chisomo nchiyani? Favour undeserved. Chisomo chimaulula kuti kukonderedwa kumene kumabwera pa munthu koma palibe chimene udachita. Ndiye chisomo, kukonderedwa.
mulungu kwankusungani ndi moyo popanda chimene mudachita kuti mukhale ndi moyo. Imene ndi favor. Kukonderani business mudayamba anthu 6 sikuti kapena nzeru ndinu kuposa anzanuwo kapena kuti yongononga kuposa inu, koma kuti sadaone chisomo pa business mpaka na lero ali pamodzimodzi. Inu mudapita pamwamba ndi yogulitsa nyemba yomweyo. Chimenecho timati grace, chisomo. Kusukulu mudapitira limodzi, ankakhaso namba 1 ndi iyeyo, koma chifukwa cha litsipa ndi zina mavuto ena fizi ndi mavuto ena sadapitirire ndi sukulu. Inu mudaphunzira bwino osati kuti mudali namba 1 ayi, koma kuti chisomo chidakugwerani. Favor undeserved. Ndi ali kuchiyankhula chisomocho ku mipingo pakati pa wanthu okhulupirira osonkhana mchiyembekezo, akuti chisomo kwa inu. Favor undeserved. Chisomo. Chisomo ena ainu chisomo chidakugwerani mudachita uchembere, ndipo wena ainu mudachita uchembere wosasauka nawo. Kazangu yamikani mulungu, palibe chimene mungatiuze kuti ndidachita zakuti kuti ndisasauke ndi uchembere, koma kuti mulungu adasankha kuti msasauke nawo uchembere mpaka na wana 9 mpaka na wana 10 mpaka na wana 12 nkumenda nokha nkumakhala ngati mnyamata umaoneka ngati mtsikana mpaka na lero kwangu kugwerani chisomo monga mwakusankha kwa mulungu. Tinda anthu ena azaka 60 amaoneka ngati ali zaka 40 koma ali 60 years umaoneka ngati ali zaka 45 ngati kamnyamata dzakupusitsani sinyamata ngwakalekale, koma chisomo chakumaoneka ngati wopanda zaka 60 basi. Mulungu adangosankha kuti wina zimchiti chifukwa kuli uyankhula ati kunjaku ine ndadzisunga kuti nkwanitse zaka 100 kuti wenanu simudzafika ngati mmene ndafikira ine chifukwa ine ndadzisunga. Mukangopera unena nguyamikani mulungu kuti mudafika zaka mulilizi mumaoneka ngati mmene muonekeramo. Imene ndi favor undeserved, kukonderedwa kopanda chimene mwapereka. So olemba buku ali kuyankhulira tuza chisomo ku mipingo 5 ndi 2, komanso ali kuyankhula za mtendere umene umasunga. Mtendere ndi uja umene umasunga chifukwa mtendere ndi chosatengedwa ndi anthu chisawawa. Ndi mtendere ndi chuma chobisala mkati mwa munthu chimene sichiyesedwa ndi ndalama, sichiyesedwa ndi zinthu. Mtendere suyesedwa ndi zovala ayi. Mtendere ndi ulemerero wa munthu umene suchotsedwa chifukwa chakuti alibe ufa ayi. Umenewo ndi mtendere. Ndifake munthu sanena kuti ndili pa mtendere ine chifukwa ndili mchimanga au kuna mizani, chifukwa chimanga sichibweretsa mtendere ayi. Mtendere umachokera kwa mulungu kumpatsa munthu kuti akhale nacho chuma chobisala chimene sichiyesedwa ndi kuti ndala kwa interview kapena ndakhoza ayi, kapena ndili pa ntchito kapena sindili pa ntchito. Mtendere suyesedwa ndi zimenezo ayi. Mtendere ndi mphatso ya mulungu yakumpanga munthu kuti aziwalabe, nkhope yake zioneka yowala angakhale zina alibe. Ndipo mkhoso dabwana wa anthu ena kuti amaoneka wokondwa nthawi iliyonse, inu mumaganiza ngati kuti chilichonse chili bwino, koma mutafunsa mkhoso odzudzumuka kuti akuwuzeni zimene adutsamo sabata yatha ndi zimene adutsamo sabata ino. Ndi pamene mkhoso kuti tsitsitsi nanga bwanji iwo timawaona opanda mavuto pa nkhope pawo chifukwa cha mtendere imene ndi mphatso ya mulungu imene siyesedwa ndi ndalama kapena ndi zinthu. Amen. Mphatso ya mulungu imamsunga munthu, amakhala munthu umenewu timawutcha kuti mtendere. Ndifake mathukumana ndi anthu ena ali kuyenda wapasi anyamula katundu olemera thukuta lili muno, koma ali kuimba nyimbo, ali kuimba mnuzu, ali kuoneka wokondwa ngati akwera ndege chifukwa cha kubisala kwa chuma cha mkati chimene sichichotsedwa ndi mavuto. Fake timakhala ndi anthu aja amene ali kudutsa mowawo koma ali kuimba nawo nyimbo
pamaliro ya abambo wawo, pamaliro ya chimwene wawo, ali kuimba nawo nyimbo chifukwa cha mtendere wobisalawo, chifukwa ndi zinthu zobisala, ndi chuma chimene Mulungu amampatsa munthu sichiyesedwa ndi mavuto amene munthu yali kudutsamo. Ndi anthu aja amene amaoneka odwala pokwayesa nkuapeza ndi kuti ali kudwala ndi kuayika pa diripi, koma amakhala mchipatalamo wankhope yowala monga munthu wachiyembekezo. Ndipo inu simungalephere kudziwa kuti munthu uyu chilipo china chidabisala mwakemo mu mtima angakhala ali kudwala pa bedi pano, chifukwa Mulungu adakonza zinthu za mmoyo wa munthu uyu umenewo timati mtendere. Suchotsedwa ndi mavuto, mtendere suchotsedwa ndi zinthu. Ndifake zinthu izi zimayenera zilengezedwe ndi pakamwa pa munthu amene Mulungu wamudzoza kuti ayankhule kwa wanthu. Ndifake timakuyankhulirani chisomo, ndifake timakuyankhulirani mtendere. Timakuyankhulirani zija ndi zimene Mulungu amampatsa munthu, kumpatsa kuti zikhale zake popanda kuchitapo kanthu, zochokera kwa iye amene ali, Bible latero, ndi amene adali komanso amene ali mkudza. Izi zimachokera kwa iye, ndi kwa mizimu isanu ndi iwiri yokhala ku mpando wa chifumu wake, komweko kuoneke chisomo. So mpingo uliwonse umakhala ndi the spirit that controls that church, the controlling spirit. Mudzaone mpingo uliwonse uli unique, uli nchikhalidwe chake. Zimangochitika kuti mwachitika chisomo kuti you are controlled by the right spirit. Ndi muja anthu amene kuti iyi mpingo umene uja ngodabwitsatu ngosiyana ndi mipingo ina kachitidwe kawo. Anthu ake amati akasemphana amakhululukirana nkumende limodzi zikatero zatha. Anthu ake amamangana pamodzi nkuchita chinthu nkuteka wasa limodzi ngati family. Pambalo pamene paja ukapita you feel at home. Umamva kuti wafika pamalo basi ndi spirit imene muyendera. Mpingo uliwonse uli controlled by a certain spirit. Ngati ndi mpingo wa chinyengo, aliyense chinyengo kuyambira abusa chinyengo mpaka na mwana wa Sunday school, aliyense amachita za chinyengo nkumabisalirana ndi mkukumana nonse ngati woyera mtima. Aliyense autekera kusaliko mwa chinyengo, chifukwa ndi mzimu umene muluyendera nthawi imeneyi. Chifundo cha Mulungu chitigwere. So ku mipingo 7 ya ku Asia Minor kuliso mizimu 7 imene imayenda kuchita control mipingo. Ndi kwa Yesu Kristu mboni yokhulupirikayo, wobadwa woyamba wakufa ndi mkulu wa mafumu a dziko lapansi. So simungachule mpingo osachula Yesu Kristu ngati mboni yokhulupirika. Ndifake timalimbikitsa kuti mawu aliwonse olalikidwa Yesu akhale pa center, Yesu akhale pakati. Muzochita za wanthu paoneke kuti wotsogolera ndi Ambuye Yesu. Ngati anthu afuna aziopa munthu mu mpingo, aziopa Yesu, asamaopa atsogoleri awo, asamaopa abusa, asamaopa anthu aukali ndi ochitachita zinthu, koma aziopa Yesu amene ndi mwini wake mpingo, ndi kuti adzakhala fulu. Chifukwa mukaopa Ambuye Yesu mmakhala fulu, mukaopa munthu mmakhala kapolo. Amen. So ali kutchulidwa Yesu ngati mboni yokhulupirika. Ndifake Yesu sayenera kukhala pambali pa zinthu zachikhulupiriro chathu. Chikhulupiriro chathu chimangidwa chifukwa chakupezeka kwa Ambuye Yesu. So ku mipingo 7 ya ku Asia Minor, Ambuye Yesu ali kutchulidwa ngati mboni yokhulupirika, wobadwa woyamba wakufa, wobadwa woyamba wakufa, the first to resurrect, the first to resurrect. Ngati mudamvapo kumbuyoko kuti munthu adafa nauka kwa akufa, koma Yesu is official person amene adafa nkuuka kuti atsogolera anthu onse akufa, kuwatsimikizira kuti adzakhala ndi moyo, kuonetsera kuti ifa ilibe mphamvu. Ndipo Yesu adafa nkuuka kwa akufako kutsogolera anthu onse amene adzafa kuti asamaope kufa ndipo adzakhala ndi moyo.
kwa iye amene atikonda ife. So there is an element of love. Ngati pali mpingo penera chimene chingamatipangitse kusonkhana ngati mene tasonkhanira napo paufunika papezeke wina oti amatikonda. Amen. Sungamasonkhanirane podana nanu ayi amene alibe nanu filimu, alibe nanu ntchito, sakhudzidwa ndi zinthu zanu, sibwino kumakhala pamenepo ayi. Chimene chitikopa ife kumakangamirabe pamalo ano ndifa chonena kuti tili ndi wotikonda. Ndipo ku mipingo 7 ya ku Asia Minor walemba buku watsimikiza za chikondi icho ndi kunena monenetsa kuti Yesu uyu woyamba otsogolera anthu akufa amene adauka kwa akufa, amene amatikonda, amene amakukonda. Zitsimikizo zoyambirira zimenezi. Chithunzithunzi cha mpingo kuti kodi mpingo njani ndiko kusonkhana kwa anthu amene ali ndi munthu amene amawakonda. Ndipo chokulimbikitsani inu chizikhala Yesu amene amakukondani. Mukadzatero simudzabwerera mbuyo, simudzagwa chifukwa cha munthu amene wasankha kudana nanu, simudzagwa chifukwa cha munthu amene wasankha kukulatirani, simudzabwerera mbuyo chifukwa cha munthu amene wasankha kuti azikuzunzirani kutchalichi kuno, kuchoka nanuko azidzakuzunzirani kuno. Simudzagwa chifukwa pali wokukondani wokhazikika amene chikondi chake sichisintha. Amen. Ndi muja munthu amati dzulo adanenedwa pakwaya mawa alubweraso ndi amakambirana wenali onani koma mudamnenera dzulo muja akubwererabe kodi amene isakumvati kuti ayi olo munenazo ndulukumva nkhemu yankhulira patali ndimamva ndithu kungoti pali munthu wina ondikonda amene ali ndi makiyi mpingo uno. Amen. Ameneyo mpingo uno ndi wake, makiyi ali m'manja mwake. Inu mudangubwera ngati ine ndemwe madzapemphera nawo pano, mulibe ufulu ondiuza kuti ndisapeze cholowa cha pamalo ano ayi. Inenso am part of this family. Chifukwa ndi anthu amene adazunzazuza abale wawo m'midzimu, adazunzazuza mabanja yawo, ndiye kamzimu komwe komazuza wanthuko amalowa nakonso mkachisi nkupesa kwa wina oti azimuzuza. So ine ndine mmodzi mwa anthu amene ndidachita chitsimikizo kuti pebu yanga ndizuze pa chalichi ata oti atayerekeza mwa mtundu mpaka nakhoza olimbana naye chifukwa alibe makiyi yoti akhoza kumandizuzira. Amene amalola kumazuza mpaka na basi nkumarere khosiri khoba munthu basi usankha umakuzuza basi nkumazuzikadi iye nkumakuzuzadi. Mavuto ana amenewo munthu asizunzika ndi uchimo. Ndipo ngati uyenda muzoipa uyenda muchimo olopata pandupeseka okuzuza ndi ozunzika kale. Suzigona chifukwa chikumbumtima chisikutsutsa chifukwa cha uchimo. Koma osatochita kukonza ndikamzuzira kutchalichi ayi osavomera ameneyo ayi kuti azikuzuzani chifukwa pali wokukondani amene makiyi ali m'manja mwake. Ndipo zifungulo ndi ulamuliro wa ekereziya uno zili m'manja mwake. Kuno nkumenenu muzinyauda. Amen. Kuno nkumenenu muziyenda chest out chifukwa ndipo pamalo pamene pali chiyembekezo chanu chifukwa kuno ndi kumene kulambu Yesu amene akukondani inu. Ndifake ndimayankhula dzana lija zosalana wena kumaoneka ngati opanda phindu, ena ngati aseka ndi kalasi. Ndi mavuto amene timakhala nawo, zinthu zimene tidaziononga kale m'makomo mwathu timafuna tidzaonongenso kuno. Tapange ena akhale ngati a grade 2, ena azioneka ngati anthu a grade 3, ena azioneka ngati osiyidwa opanda mbale, machitidwe ngati amenewo saulula za mpingo oyamba uja. Amen. So lero tiweruke. So chithunzithunzi chimene muli kuchiona ndiye kuti tiyamuyamba pamene popo chivumbulutso. Nati yese ife ufumu tikhala nsembe a Mulungu ndiye Atate wathu. So muzatsata ma element amenewo. Inu yodu pakusankha chikhulupiriro sindinu anthu ambayi. Tsono ndinu mafumu. Ndifake pamene mudakhulupirira Ambuye mukhala born again ndinu mafumu. Ndipo amene amakupeputsani ife timagona ku nyumba kwawo kapena amakupeputsani popesa amakudyetsani ndiwo mavuto yawo amenewo. Koma inu amene mudasankha chikhulupiriro muli mu ufumu. Ndipo inu ngaku state house inu muli mu ufumu. Ndifake musamauwononga ufumu.
mukamayenda muziyenda mongana ochokera ku ufumu ochokera ku State House. Mukavala muzivala mofanana ndi anthu amene amachokera ku nyumba yachifumu. Mukamayankhula kumayankhula monga ochokera ku nyumba yachifumu. Anthu ochokera ku nyumba yachifumu sayankhula chothamanga chofulumiza. Ochokera ku State House amayankhula chodukitsa chifukwa ali ndi ulemerero wa ufumu. Muona amati muli bwanji nonse, muli bwanji nonse, chifukwa muchokera ku nyumba yachifumu. Bwanji kodi mwatani inu ndi opatulika. Amen. So mawa pamande tidzayambire pamenepa. Ambuye atisunge, Ambuye akusungeni kuti khoza kumvetsetsa buku la chivumbulutso. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.